Loron di'ak, loron kmanek maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Hasoru malu fali ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Carmo, iha programa Haburas Vida Espirituál nian. Iha programa iha loron kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita atu ko'alia hamutuk kona-ba espiritualidade Karmelita no misaun Orden Karmelita nian iha mundu ohin loron, liuliu iha Timor-Leste. Uluk nanain ita atu ko'alia kona-ba misaun no espiritualidade husi Orden Karmelita ninian, ita haree uluk Orden Karmelita ne'e sá. Orden Karmelita nu'udar relijiozu ne'ebé moris hodi moris tuir vida monástika ninian. Orden Karmelita hahú iha inísiu sékulu 12, iha Foho Karmelu, iha sidade Haifa, Palestina ne'ebá. Nia hahú wainhira iha movimentu, iha grupu boot ne'ebé mak iha sékulu 11 hahú ona koñesidu iha Europeia laran tomak, iha ne'ebá mosu devosaun boot ida, halo peregrinasaun ba fatin santu sira ou Terra de Santa, hodi hetan induljénsia plenária ba sira-nia sala ou sira-nia moris. Iha ne'ebá iha grupu boot ida ne'ebé mak hala'o peregrinasaun ba iha Foho Karmelu. Objetivu ba iha Foho Karmelu, iha sidade Haifa, iha wee-matan Kerit, iha fatin ne'ebé mak tuir istória antiga Bíblia ninian, dehan katak fatin ne'ebé mak profeta Elia hatudu Maromak Yahweh, Maromak loloos, ne'ebé mak povu Israel sira tenke adora. No sira fiar katak fatin ne'ebá, fatin ne'ebé mak di'ak, iha solidaun no hakmatek iha laran, sira bele enkontru, sira bele reza, sira bele kontempla, sira bele medita kona-ba Maromak nia liafuan di'ak, no Maromak nia prezensa iha ne'ebá. Entaun movimentu ida-ne'e, kompostu husi ema barak, leigu sira, eis-soldadu kruzada sira iha ne'ebá, sira la'o ba iha Foho Karmelu, hela iha sidade Haifa nian ne'ebá ne'e, hodi hela iha hakmatek, solidaun, moris mesak iha ne'ebá. I la'o iha tinan lubuk nia laran, sira hanaran an eremita, wainhira Amu Papa husi Roma fó lisensa ba sira atu moris nu'udar eremita ida iha Foho Karmelu ne'ebá. Wainhira sira deside hodi moris nu'udar eremita, sira hili ba sira Na'in Feto nu'udar protetora, nu'udar inspiradora ba iha eremita sira. Sira mós hili profeta Elias sai nu'udar inspiradór no protetór ba iha eremita sira iha ne'ebá. Jadi espiritualidade ida ne'ebé mak inspira eremita sira iha Foho Karmelu ne'ebá mak maneira da vida husi profeta Elia, ne'ebé mak moris ho laran nakali ba de'it Maromak, hodi halo tuir Maromak nia hakarak, hodi hatudu Maromak justisa, Maromak ne'ebé mak loos ba iha povu Israel. Elia mós hanorin eremita sira iha Foho Karmelu ne'ebá kona-ba moris iha solidaun, moris iha kontemplasaun, no moris iha hakmatek nia laran, hodi moris iha relasaun ne'ebé mak íntimu ho Maromak. Na'in Feto sira foti sai nu'udar sira-nia inspiradora iha ne'ebá, tanba virtude kmanek sira ne'ebé mak Na'in Feto iha, ne'ebé mak lori Na'in Feto ba iha santidade Maromak ninian. Mai iha sékulu 12 médiu, iha ne'ebá Amu Papa Inosénsiu ba dala haat fó bula ida hodi rekoñese ezisténsia eremita sira nu'udar grupu monástiku, vida relijioza ninian, ne'ebé mak moris iha ne'ebá hodi halo tuir sira-nia espiritualidade, halo tuir regula, regra ida ne'ebé mak Santu Alberto Avogadro fó hela ba sira. Karmelita sira iha Foho Karmelu, iha momentu ne'ebá sira moris iha esperiénsia solidaun, esperiénsia kontemplasaun nia laran, hodi moris buka de'it ba Maromak. I depois de iha tempu nia laran, tanba iha espansaun, tanba atake husi muçulmanu sira, sira evakua ba iha Roma. Balu ba iha Roma, balu ba iha Europeia. Iha ne'ebá sira koko atu repete fila fali maneira moris iha hakmatek, solidaun, iha silénsiu nia laran. Sira koko atu hatudu karakter ida ne'ebé mak sai hanesan espiritualidade, karizma husi grupu ida-ne'e. No iha sékulu 13, sira rekoñesimentu husi Santa Sé nu'udar grupu monástika ninian, grupu ida ne'ebé mak tama parte iha igreja ninian. Iha ne'ebá ita haree oinsá mak karmelita sira buka sira-nia identidade, atu hatudu sira-nia identidade ida ne'ebé mak ho karakter espesífiku, tuir vida monástiku ne'ebé mak eremita sira hahú tiha ona iha foho Karmelu ne'ebá. Espiritualidade ka karizma ne'ebé mak sai karakter espesífiku ba iha Karmelita sira to'o mai iha ohin loron mak ne'e. Sira moris iha virtude tolu ka ne'ebé mak sai karizma, sai espiritualidade ne'ebé mak profundu iha Karmelita nia laran. Primeiru, Karmelita sira tenke moris iha kontemplasaun no orasaun. Orasaun no kontemplasaun sai nu'udar kbiit ida ne'ebé mak boot liu, últimu liu iha Karmelita sira-nia vida. Karmelita sira tenke moris hodi buka de'it Maromak iha kontemplasaun no orasaun nia laran. Segundu, karizma ida ne'ebé mak importante mak sira moris iha fraternidade. Fraternidade katak sira moris nu'udar maun-alin, nu'udar biin no feton iha komunidade ida-idak. Tan ne'e Karmelita sira ne'ebé moris iha komunidade, sira tenke hatudu sira-nia abilidade personál atu bele moris ho ema seluk nu'udar fraterna, nu'udar maun ou nu'udar alin iha komunidade. Tanba ne'e mak karizma fraternidade ida-ne'e hetan mós fatin ne'ebé mak prinsipál, profundu iha Karmelita sira-nia an. Sira tenke moris iha komunidade nu'udar maun no alin. Tanba ne'e mak sira mós konsidera profeta Elia no na'in-feto nu'udar sira-nia inan no sira-nia biin, profeta Elia nu'udar aman, nu'udar maun ida ne'ebé mak hanorin sira hodi to'o iha vida santidade ka perfeisaun da vida Maromak ninian. Karizma terseiru, ka espiritualidade ida profundu mós, Karmelita sira Maromak bolu, la'ós de'it atu moris iha kontemplasaun iha orasaun nia laran, no moris iha vida fraternidade nia laran. Sira mós moris iha vida apostólika. Sira sai profeta hodi bá fatin hotu-hotu, hodi fó sasin, hodi serví, no hodi haklaken Maromak nia reinu lalehan ba ema seluk, liuhosi sira-nia misaun, no liuhosi sira-nia hahalok sira. Entre karizma tolu ne'e, ida ne'ebé mak ita bele dehan katak menjiwai, ka inspira tebes Karmelita sira mak ne'e. Karmelita sira la moris ba sira-nia an. Maibé sira moris ba Maromak, hodi sai sasin liafuan di'ak nian ba ema seluk iha sira-nia moris loroloron nian. Tanba ne'e mak lema ida ne'ebé mak prinsipál ou sai nu'udar komitmentu ba Karmelita sira mak Option for the Poor. Katak sira moris hodi sai saseluk ba ema sira ne'ebé mak presiza Karmelita sira-nia prezensa. Ezisténsia Karmelita iha mundu, liuliu iha Timor, sira hala'o sira-nia misaun tuir karizma hosi kongregasaun nian ka hosi orden ninian. Karizma sira-ne'e sira hatudu liuhosi sira-nia vida komunidade, liuhosi sira-nia apostoladu sira, tantu mós liuhosi oinsá mak sira partilla sira-nia limitasaun, sira-nia difikuldade sira, sira-nia alegre, sira-nia ksolok no felisidade sira. Karmelita sira hahú sira-nia misaun liuhosi partisipa iha ema simples, ema kiak sira-nia leet. Karmelita sira mós moris hodi serví sira ne'ebé mak presiza Karmelita sira-nia atensaun. Tanba ne'e mak Karmelita sira, kompostu hosi madre sira, padre sira, irmaun sira, tantu mós leigus Karmelita sira, ne'ebé mak ami hanaran TOC, Tersiáriu Orden Karmelita sira, tantu mós iha ne'ebá iha mós laikál, leigus Karmelita sira. Iha ne'ebá mós iha Jukar, Juventude Karmelita sira. Iha ne'ebá mós iha Nikar, Ninus Karmelita sira, ka Karmelita ki'ikoan sira ou labarik sira. Jadi Karmelita sira-nia misaun atu serví sira, atu prezensa sira-nia leet. Hatudu ba ema seluk kona-ba dalan santidade Maromak ninian. Buat ida ne'ebé mak Karmelita sira tenke moris hodi halo tuir sira-nia moris mak ne'e. Sira sai manorin-na'in kona-ba orasaun, kona-ba reza, kona-ba fidelidade ba iha Maromak. Maromak bolu ita liuhusi dalan oioin, liuhusi maneira oioin, atu hatudu Maromak nia glória ba ema seluk. Tantu mós Maromak bolu Karmelita sira atu sai ezemplár iha vida orasaun nian, liuhusi kontemplasaun, meditasaun no orasaun, ne'ebé mak sira hatudu iha vida fraternidade iha sira-nia moris loroloron ninian.